mate tobe jong alam si ini kena hunggilo tak belum modal hospital along tobe emergency case kace ban itu accident that kan staff ka mate doctor ka ben penahan purisa eson sini ben tekono tapen jangan sana tekono hepo sila sopuna ona hokla kami ben तो आपंग सी लानांग ले तुम मीडिया मते रिपोर्टर आके है तुम हन कार्टून कीपा जिरलो alam the bangke atumi accident ben gauri sai alam the abutha ganon nilinang than pajir bibo alam the bang rason lo accident alam bang ka hoko la pen lada hospital long ba hinia muni dwang lo doctor doma bema po nanga dulo pusipo amar ladak kedo bom la sister atumi gedo ke la salumi tarupi la penanga ward gal onita bepi latum sido amar ke latum bangke men thanulo doctor abi kusi thandun amar ke ala accident kipo amudia pharabangke latum dagban bedasi direct alonga peksi pondeto ta bonse dame latum netum phan phone ben sami information apine kolo nili phan information ampipe lapen ladak men accident kipo tum phan kelang do phan ladak arpu ke pekdo la odonto bora community health officer lo alang lifanda birda tipe birda palile ba information tipe data laso joine masi nelita ajat abirta ta longle la pen ladak la accident ke po ba emergency case se kelang nangia bangta ajat abirta ta longle ajat information ta longle data masi alangta ran thek data anke laso joine masi asap la so communication gap ba miscommunication ajane si atumi asansana situation banke chitong nang ko ahokpet ke jongsi dak kedo dak on duty assister tum ba la ward gal jongsi phone pe jongsi information nang kia sonte ba birta nang pale sonte la so atumi asanson kahori sai situation ke chitong nang dei kolo litum lada doctor ba kabinet kali ba on duty doctor tado da campus arlo masidolo ala community health officer mata sitaba birta kelong lejane masalang tanang ba tekedala tumi bangke doktor kage hokkat lama mate doktor ke do sama do doctor ke do doctor manela accident case emergency accident case ke langdon men emergency case ke langdon la kamene sa thana bangke la community health officer alang hansi non lom esteke palang ontoy mane dang ni tumolong non na claim dun bong doctor subham pal lo atumi bangke ani kang sampen ajota na duty ta bon seta alang bangke atum exam leave do 16 May analang exam leave ended laso jani se alang bangke atumi duty ke do rekre laso permanent bangke la community health officer ononto bara phansi ar pugi peglo alang silang don boglo setame la information kelong lia joine masiate mi bangke lang don loge la sa staff ke kabete kali do mate la information kelong le la birta ke par juje a joine masi atmi asan kauri sa situation ma kitong na ko langsung thot si da penahan nara pencetan pon ke da model hospital non dikit lo isu celanda penahan pemba itu joy ya kita lalu non amat ke heri non amat ka heri non ajur dingoy lang non la ciklo jonta plengpe lang non la portable ultrasound machine ba ganang le lo lasi laso put thak same mel tum portal long affidavit koi nei paisa men tum portal long anta dam se port affidavit ta claim et lo lasi labangso bangke jong sinon ke claim bang do radiology tum dolo kulonte la bangke non ke claim bang cheng kon melo adhe permission en lap lo portal long affidavit koi dam lap lo matro non bangke la ke claim bang pu phanta komasi ke claim abang pu phanta nang to ni phanta apply lap lo application pi lo labang